Всем привет, с вами Сибдей Том. Мы продолжаем озвучивать русско-хакасский разговорник Ольги Васильевны Субраковой. Итак, наша следующая тема — согласие, отказ. Че, чарир. Мы говорим че, чарир, когда соглашаемся с чем-нибудь. Ну да, да, че, чарир. Ладно. Я согласен. Мин чаратчам, чарат, разреши, разрешай. Чаратчам, разрешаю. Мин чаратчам, я разрешаю. Чахсы, хорошо. Чахсы, чарир. Чарабас, нельзя. Чарабас, нельзя. Я, хайди даа. Да, хоть как, в любом случае. Да, конечно. Я, хайди даа. Чарир, истербін сірерні. Хорошо, я вас послушаю, буду слушать. Чарир, истербін сірерні. Да, я вас буду слушать. Хорошо, я вас буду слушать. Чарир, истербін сірерні. Піс тоғыр нимеспіс. Піс тоғыр нимеспіс. Піс, мы, тоғыр, буквально быть в противоположном состоянии, наперекор. Нимеспіс, мы не возражаем. Буквально, ну, смысловой перевод. Піс тоғыр нимеспіс. Мы не против. Піс тоғыр нимеспіс. Мы не против. Тоғырланыс чоғыл. Мы не против. Противоречия нет буквально. Чоғыл — нет, тоғырланыс — то, что мы стоим против, да. Тоғырланыс чоғыл. Возражений нет, противоречий нет. Чахсы. Прекрасно. Чахсы, хандыра. Хандыра, вот это превосходная степень. Да, круто. Да, хандыра. Тың чахсы, очень хорошо. Но обычно тың чахсы в хакасском языке не говорят. Хандыра. Матлама ещё есть следующее слово. Матлама, классно сделанное. Чахсы, хандыра. Чахсы оңарып алдым. Хорошо, оңарып ал, буквально пойми. Оңарып алдым, я понял. Чахсы оңарып алдым, я хорошо понял. Ол тоғыр. Тоғыр — против. Ол тоғыр, он против. Піс сірернің сурынызыңарны толдыр полбаспыс. Толдыр полбас. Толдыр полбас. Не сможет исполнить. Сурыныс, сурыныс — просьба. Сурынызыңарны — вашу просьбу, толдыр полбаспыс. Не сможем исполнить. Піс — мы, сірернің — вашу. Піс сірернің сурынызыңарны толдыр полбаспыс. Мы не сможем исполнить ваши просьбы. Чох — нет, чох. Чох, мин пол полбаспын. Нет, я не смогу. Чох, мин пол полбаспын. Пол полбас — не сможет. Мин тоғырбын. Тоғырбын — против. Я против. Мин тоғырбын. Я против. Я отказываюсь. Ноға сірер килбеезер? Килбе — не приходи. Килбеезер — не пришли. Ноға — почему? Сірер — вы. Почему вы не пришли? Ноға сірер килбеезер? Ачырғастығ, мин кил полбаспын. Кил полбас — не сможет прийти. Кил полбаспын — я не смогу прийти. Мин кил полбаспын — я не смогу прийти. Ачырғастығ, сожалею. К сожалению, сожалею, мин кил полбаспын — я не смогу прийти. Сірернің чаратханнарнаң кір килерге. Ну, вы знаете, в хакасском языке вот такие сложные конструкции, кальки с русского языка, они не употребляются. Я ни разу не слышал. Сірернің чаратханнарнаң кір килерге. Вот это слишком как-то долго. Но всё же переведу. Кір килерге. Кір кил — войди. Кір килерге — войти. Чарат — разреши. Чаратханнарнаң — разрешения, с вашего разрешения, сірернің — вашего. Ну, я говорю, что такие искусственные конструкции мы как-то не используем в речи. Сірер орта сағынчазар. Орта — правильно. Сағын — думай. Сағынчазар — думаете. Орта сағынчазар — вы думаете. Сірер — вы. Вы правильно думаете. Вы правы. Хайди даа. Хайди даа, в любом случае, хоть как. Ну, тут перевели несомненно. Мин чаратчам, чоох тударбын. Мин чаратчам, я согласен, я даю согласие. Чоох тударбын. Тударбын, тут в буквальном значении держи, тударбын, я буду держать. Чоох — речь. Я согласен, буду держать речь, если перевести буквально. Чарир, мин сірерзер килербін. Килер — придёт. Килербін — я приду. Сірерзер — к вам. Мин — я. Мин сірерзер килербін. Я к вам приду. Чарир. Хорошо. Хорошо, я к вам приду. К сожалению, я занят. Ачырғастығ, маң чохпын. Маң чохпын. Маң чох — некогда. Маң чохпын — мне некогда. Ачырғастығ, к сожалению. Жалко, ну, мне некогда. Іди киліспес. Киліспес — не получится. Іди — так. Так не получится. Іди киліспес — так невозможно, так не сойдёт, так не пройдёт, да, так не получится. Іди киліспес. Алғыстапчам, че мин полбадығбын. Полбадығ — не вмочь, не смогу это сделать. Полбадығбын — я не в состоянии это сделать. Мин полбадығбын — я не в состоянии что-то сделать. Че мин полбадығбын. Да, я не смогу. Алғыстапчам, я благодарю, че мин полбадығбын. Спасибо, но я не смогу. Пар полбаспын. Пар пол — иди, сходи, да. Пар полбаспын. Не смогу пойти. Кірерге маңнанмаспын. Маңнан — успевай. Маңнанмас — не успеет. Маңнанмаспын — не успею. Кірерге маңнанмаспын. Кірерге — войти. Кірерге маңнанмаспын — не успею войти. Удурлап полбаспын. Полбаспын — опять не смогу. Удурлап, удур — выйти навстречу. Удурлап полбаспын — встретить не смогу. Пар полбаспын — не смогу пойти. Кірерге маңнанмаспын — не смогу войти. Удурлап полбаспын — не смогу выйти навстречу. На этом мы заканчиваем эту тему. Подписывайтесь на канал. С вами Сибдей Том. Смотрите плейлисты под этим видео, и там же есть курсы занятий хакасского языка. До следующих видео.